Jo, servus, do bin ich wieder bei de Hiener. Un nochmol e kurzes Video vun de Hiener, awwer pass uff. Un zwar, pass uff. Do, des hab ich eich jo im letschte Video schun gezeigt, do mit dem Fass. Do, wo ich jetzt do s Leergoldkorn hab, do. Also de ganz normale Kernermix. Jo, heit hot's ach wieder e Ei gewwe, awwer des war irgendwie net im Nescht, des war äfach im Stall gelege, kä Ahnung. Awwer egal, ich hab ach e traurige Nochricht, leider. Heit Moie anscheinend, oder geschtern Owend, is anscheinend leider eens vun de drei Zwergsundheimer is leider gestorwe, leider. Des war, heit Moie war's dort im Stall gelege. Jo, passiert. Do hab ich's jetzt halt beerdigt vorhin. Jo, was willscht dann mache? Jetzt sin's halt nur noch, oh, wacht, pass uff. Jetzt sin's halt nur noch zwee, do nur noch zwee Zwergsundheimer leider. Awwer ich weeß net, wie des passiert is, awwer ich glaab, des war ach des, wo verkellt war, weil do war ach eens dabei. Oh, pass uff, des war e bissel verkellt un des hot e bissel Schnuppe gehabt. Bissel Schnuppe un ich glaab, des war des, wo äfach wahrscheinlich des net gscheit atme gekinnt hot oder was. Un rumgenosse hot un irgendwie kä Luft kriegt hot oder was, un is halt verreckt, jo, do war's halt heit Moie halt. Do uff de Sitzstang, do, ich zeig's eich mol, Achtung. Do owwe, uff de Sitzstang, do uffm Kotbrett, do zwischedrin war's gelege. Jo. Passiert. Jetzt hab ich geguckt, jetzt hab ich mol in eBay geguckt, wo ich eener gfunne hab, wo ach Zwergsundheimer hot, wo ich dann moie mol hiefahr, do hol ich mer noch zwee oder drei, hol ich mer noch drei. Noch mol drei Zwergsundheimer noch, dass die zwee jetzt net allee sin, do die zwee. Awwer denne geht's gut, de annere zwee zum Glück. Ich weeß net, was des war, do, Zwergsundheimer, des eene, wo mer heit verreckt is, oder geschtern Owend, ich weeß jo net, wann's passiert is. Ich denk erscht geschtern Owend oder heit Moie. Weil des hot nämlich Schnuppe gehabt, oder was. Un ich hab em jo schun des Zeigs do gewwe gehabt. Keine Ahnung, wahrscheinlich hot's net atme kinne oder was, weil des hot ach immer de Schnawwel ufgemacht zum Atme do. Wahrscheinlich hot's dann kä Luft kriegt un is dann so verreckt. Passiert, was willscht dann mache? Jetzt hab ich's halt heit Moie glei beerdigt. Jetzt bin ich grad am gucke, hab eener gfunne, ich weeß net, wo des is, des is do irgendwo in, ach Gott. Ah, mir fallt de Name net ei, do, wo des is. Des is awwer ach net weit, des is so 2 Stunne oder was, so zu fahre, do. Do fahre mer moie, fahre mer do hie, do hole mer noch so zwee oder drei Zwergsundheimer. Wo er hot, hot ach Zwergsundheimer un wo er verkaaft. Un do hole mer noch drei Zwergsundheimer, dann hämmer halt fünf Zwergsundheimer, des langt. Do hol ich mer moie noch drei, weil halt des eene jetzt verreckt is. Awwer die annere zwee, anscheinend, die juckt es gar net. Oh Jesus, Tristan. Weil, ich weeß es net, awwer ich hab jetzt gemeent, dass die jetzt do trauern, do um des annere Sundheimer, wo is dann des zweete? Wo is dann jetzt des zweete Sundheimer? Do hinne widder? Nee. Des gibt's doch net. Wo is dann des jetzt widder hie? Do is nur eens. Wo is dann des zweete Zwergsundheimer? Des war doch ewe noch do, des is doch do. Ah, do hinne hockt's, do hockt's, do hinne do. Jo, wie gesaat, leider. Ah, is des e Scheißdreck. Weil is des e Scheißdreck, weil die Zwergsundheimer, weescht, die findscht, also du findscht eher do die große Sundheimer do wie die Zwergsundheimer. Die Zwergsundheimer, die sin eher seltener wie die normale Sundheimer. Jetzt hab ich so lang geguckt, bis ich Zwergsundheimer gehabt hab. Jetzt hab ich mer die drei geholt. Un jo, jetzt is mer heit eens verreckt oder geschtern, kä Ahnung, wann's passiert is. Ich glaab, geschtern Owend is mer eens verreckt, jo, weil's e Schnuppe gehabt hot, jo. Passiert, was willscht dann mache? Weescht? Du kannscht nix mache. Passiert, jo. Awwer ausgerechnet e Zwergsundheimer, weescht? Wenn's jetzt e Seidehuhn gewest wär, jo, hopp, do wär halt eens verreckt, jo, was, des is jo net schlimm, weescht? Do renne jo noch, do hab ich jo noch eens, zwee, drei, viere, fünfe. Fünfe, ne? Wenn do jetzt eens verrecke tät, hopp. Is net schlimm, awwer grad vun de Zwergsundheimer, Junge. Ah ja, e Scheißdreck, Alter. Is des ein Scheiß, do hab ich's halt do beerdigt gleich, fertig. Was willsch dann mache? Awwer die annere zwee, denne geht's gut, zum Glick. Weil des eene, des hot nämlich anscheinend so de Schnuppe gehabt, dass net gscheit atme gekinnt hot. Do hot's immer nur so do durch de Schnawwel geatmet, do. Un do hab ich mer schun gedenkt, oh, do hab ich geschtern Owend, wie ich se neigesetzt hab, wie es so geatmet hot, do hab ich, un genosse hot, hab ich gesaat, oh, pass mol uff, dass mer net verrecksch, ne? Jo, heit Morje war's dot im Stall geleche. Passiert, was willsch dann mache, jo. Awwer grad eens vun de Zwergsundheimer Junge, wo ich so ewig gesucht hab, bis ich die gfunne hab, weescht? Ausgerechnet. Jo, passiert, was willsch dann mache? Awwer ich hab jetzt nochmol geguckt, do hab ich nochmol eener gfunne do, wo ach Zwergsundheimer hot. Do morje fahr ich mol hie, do hol ich mer noch drei. Do hol ich mer noch drei, morje. Noch drei Zwergsundheimer, dass die widder do e klenni Grupp sin dann. Do hämmer fünfe dann. Fünf Zwergsundheimer, jo, des langt. Do hol ich mer morje noch drei Zwergsundheimer, morje noch mol. Jo, passiert, was willsch dann mache, jo. Junge, awwer egal. Oh, wacht, pass uff. Jo. Wie gesaat, ich weeß net, passiert. Ah, ewe hab ich ach gesehn, ne? Oh, wacht, pass uff. Ah, do is e Seidehuhn grad im Hienerstall. Wie? Oh, kee Angscht. Was is dann los? Kee Angscht. Kee Angscht. Ah, ich hab gesehe vorhin, do war e Ei. Oh, wacht, pass uff. Ah, do war's gelege, do. Zwische de Stange do. Wahrscheinlich wollt's irgendwie unne durchgehe oder was. Keine Ahnung, oder ob's kee Luft gekriegt hot, do war's do hinne, do war's gelege. Do war's do gesesse, do. Ich denk so, was mit dem Viech? Do bin ich hiegange un dann, jo, super. Oh, was geht dann do ab? Ihr zwee Amrocks, was geht ab, hä? Ihr zwee? Un do war's do gehockt, do hab ich gedenkt, jo, hopp, was mit dem Viech? Dann geh ich hie, dot, super. Un do hab ich mer gedenkt, Alter, was ein Scheißdreck, ne? Do hab ich, was is dann los? Gehn do schun nei? Kumm nei, ja? Ihr Hiener. Un die gehn, glaab ich, wie viel Uhr hämmer? Dreiviertel 8. Na, die gehn, glaab ich, schun langsam nei. Zum Fresse, glaab ich, gell? Ihr Hiener, jo. Ja, do war's doch gelege, weescht? Ja, jetzt, was willsch dann mache, weescht? Passiert, ne? Awwer ich vermut, de annere zwee, denne geht's nämlich gut, die hän nix. Awwer des war des eene, des Zwergsundheimer, wo halt Schnuppe gehabt hot, weescht, wo e bissel Schnuppe gehabt hot. Jo, hopp, was willsch dann mache? Jetzt hab ich halt geguckt. Wo Licht aus do in de Bud. Jetzt hab ich halt geguckt, weescht, ah ja, do hab ich vorhin do unner de Sitzstang war noch e Ei gelege. Awwer des war kee, was is mit dir, Viech? Jo. Awwer was is? Dummkopp. Also Tristan do, do musch uffpasse do. Ab und zu do, in letschter Zeit do, do is er manchmol aggro. Do kummt er alles un rennt mer hinne noch un hupst mer do ans Bää do. Gell, du Gatsch? Ich sag des. Awwer so macht er nix, awwer des is nur ab und zu, also mol. Wenn mer net uffpasst, wo er als mol agerennt kummt un em do ans Bää druff fliegt. Awwer ansunschte is en klore Kerl. Kannsch iwwerhaupt nix sage, nur des is seit dere Woch, wo er jetzt uff emol afangt, ab und zu halt, wenn mer net uffpasst. Des is awwer net immer, des is nur ganz kurz, nur mol 2, 3 Sekunde, wenn mer net uffpasst, wo er agerennt kummt un em ans Bää druff fliegt. Der bleede Hund, awwer ansunschte macht er jo nix. Jo, solang er des, jo, so, jo, solang's nur des is, jo. Ah, do muss ich noch sage, apropos, geschtern Owend, wie ich zugemacht hab, hab ich noch, des hab ich iwwerhaupt net damit gerechnet. Ich bin nei gange, ich bin hiegange, do waren die Hiener, do waren se schun drin, bin ich niwwergfahre, hab zugemacht. Do hän se noch gfresse do im Hienerstall. Un dann waren se grad fertig, do wurd's grad dunkel, do hab ich geguckt, ob alle drin sin, alla hopp, dann hab ich die Deer zugemacht do. Dann hab ich noch Licht agemacht, weil noch e paar am Fresse waren do. Un dann hän die noch gfresse un dann hab ich gewart. So halb Stunn oder was hab ich gewart, war owwe gehockt, hab ääni geraacht, ne? Dann noch en, hab ich so drei oder vier Kippe halt geraacht, weescht, dass die Zeit rumgeht. Un dann noch en halbe Stunn kumm ich widder runner, will's Licht ausmache do, ne? Un geh nei un tu de Futtertrog rausstelle, ne? Un halt will's Licht ausmache, ne? Un uff emol hockt der Tristan uf de Stang, Alter, ganz vorne und hat grad rumgeguckt. Und da hab ich gemeint, Alter, was geht denn mit dir jetzt ab, ne? Hab ich gemeint, Alter, hab ich gesagt, wenn mer ins Gesicht nei fliegst, hab ich ihm schon gedroht, do. Hab ich ihm gesagt, wenn mer ins Gesicht jetzt nei fliegst, du Spacko, dann nemm ich dich gleich, da hack ich der de Kopp ab, hab ich gesagt, wenn du jetzt anfangst, mer ins Gesicht nei zu fliege, ne? Uf emol nemmt des Viech, nemmt der Anlauf, Alter, und fliegt, ne? Und da hab ich gemeint, Alter, oh Jesus, ne? Da hab ich grad noch so de Kopp wegziehe kenne und hab de Arm so gemacht, ne? Und dann is er uf de Arm kumme, da war er uf em Arm gehockt, de Tristan, de Gockel, ne? Der is ja automatisch uf mein Arm gefloche, Junge, ne? Und da hab ich gemeint, oh Jesus, ne? Und da war er uf em Arm gehockt, ne? Und dann is er uf emol uf die Schulter druf gehupst, ne? Da war er uf de Schulter gehockt. Und da hab ich mir gedenkt, Alter, zum Glick, hab ich mir gedenkt, Alter, wenn der mer ins Gesicht nei gefloche wär, ich hab so Glick gehabt, ich hab grad noch so s Gesicht wegziehe kenne. Wenn der mer ins Gesicht nei gefloche wär, da hätt ich en gleich genumme und hätt en gleich uf de Hackklotz gelegt. Fertig. Dann wär's aus mit dem Tristan, weescht, weil des hat keen Wert. Oh, die gehn schon langsam nei, die Hiener. Fressen do. Weil des hat keen Wert, weescht? Jetzt hab ich so mer Mieh gewwe und geguckt und geguckt, bis ich en zahme Gockel gefunne hab. Und wenn der jetzt anfangt, aggressiv zu sei, da hab ich gesagt, da kummt er gleich uf de Hackklotz, fertig, dann is er gleich tot. Weil es hat keen Wert. Aber zum Glick, da hab ich schon Angst gehabt, da hab ich gedenkt, oh Jesus, nee, der fliegt mer gleich ins Gesicht, weescht? Und da hab ich grad noch so de Kopp wegziehe kenne, ne? Und dann is er mer uf die Schulter gefloche, da war er gehockt, uf de Schulter war er gehockt. Da hab ich gedenkt, Alter, zum Glick. Da hab ich em schon gedroht, hab ich em gesagt, wenn du mer ins Gesicht nei fliegst, dann nemm ich dich gleich und dann hack ich der gleich de Kopp ab. Aber zum Glick. Aber so is en klorer Kerl. Ab und zu meent er als mol, er wär de Boss, weescht? Des is jo normal beim Gockel, aber ab und zu mol, wo er kummt und geche mich geht und mich picke will. Jo, do kriegt er halt mol ääni mit em Schlappe do, dann geht's halt wieder, dann geht's wieder. In letschter Zeit, do meent er, er is de Boss. Ab und zu mol, wo er, do is er, gell, Gockel? Do meent er als mol, er is de Boss, do will er mich angreife, do. Ab und zu mol, aber des is nur, wenn er sich erschrickt, wenn er sich verschrickt oder was, dann werd er aggressiv. Aber ansunschte macht er nix. Nur halt, wenn er sich jetzt erschreckt, ah, guck mol do, do frisst er grad noch de Gockel. Nur wenn er sich jetzt, wenn ich jetzt do laaf, wenn ich jetzt do bin, zum Beispiel, ich laaf jetzt so im Gehege rum. Und de Gockel laaft do rum, ne? Und do is irgend e Viech do owwe und wenn er verschrickt und ich bin grad in seiner Näh, dann kummt er halt mol angerennt und fliegt mer ans Bää dran, ne? Jo, dann tret ich en halt mol fort, ne? Aber ansunschte macht er nix, zum Glick. Zum Glick. Annerscht, wenn er mich, des is aber nur die Ausnahm, wo er mol aggressiv is. Aber wenn er halt, wenn er anfange tät, jetzt die ganz Zeit aggressiv zu werre, Alter, dann tät ich en gleich nemme und tät en gleich uf de Hackklotz, weil des hat keen Wert. Dann wär er gleich tot, aber des macht er jo net, Alter, zum Glick. Also do hab ich wirklich Glick gehabt mit dem Gockel. Zum Glick. Und jo. Gucke, was se schaffen do, die Hiener. Obacht, pass uf. Gucke mer mol, was se schaffen, die Hiener. Hiener! Oh, guck mol. Do, die gehn schon langsam schlofe, do, die Hiener. Sundheimer. Sundheimer, des hockt schon owwe uf de Stang. Pass uf. Wie? Hiener? Hiener. Guck mol, de Gockel do, is er do. Und frisst. Ah, wie gesagt, so im Große und Ganze kann ich mich net beschwere. Des is wirklich, also do hab ich wirklich Glick gehabt mit dem Gockel. Mein absoluter Lieblingsgockel von de Rass her sin jo die Italiener, weescht? Do, die Griene do, also die Braune mit de griene Feddere oder die Braun-Weiße, die rot gesattelte, die Braun-Weiße, wo am Hals do hellbraun hen, dann do uffm Ricke dunkelbraun und hinne do weiß. Do die rot gesattelte, die braun-weiße Italiener, do die braun-weiße. Des is immer absolute Lieblings. Ich wollt mer erscht so en Italiener hole, so en braun-weiße. Aber do hab ich gesagt, hopp, nee, weil die sin jo aggressiv, mer weeß wie, ne? Die Italiener. Do hab ich gesagt, hopp, des hat doch keen Wert, hab ich gesagt. Do guck ich liewer. Wenn ich jetzt keen zahme Gockel gefunne hätt, hätt ich mer ach en Italiener geholt. Jo, wenn er aggressiv gewest wär, jo. Do kann ich damit umgehe. Aber zum Glick hab ich dann de Tristan gefunne. Weil ich hab dann gesagt, entweder, wenn ich en normale Gockel nemm, hol ich mer en Italiener, so en braun-weiße, also en rot gesattelte, so en braun-weiße. Oder wenn ich en Zwerggockel seh, wenn ich en Zwerggockel finn, will ich en Zwerg-Seidehahn, also en Zwerggockel war mer am liebschte. Do hab ich geguckt und geguckt und hab Zwerggeckel gefunne und alles. Aber dann bin ich halt auf de Tristan kumm, auf de Tristan gestoße, so auf den do. Do hab ich gedacht, hopp, dann nemm ich den, hopp. Hab ich mer den geholt. Aber ich hab Glick, dass ich mer den geholt hab. Weil mer weeß, wenn ich mer Italienerfisch, komm nei. Komm nei. Hopp, komm. Guck mol, do gibt's Futter, do gibt's Kale. Komm. Wenn ich mer en Italiener geholt hätt. Oh Jesus, nee. Mer weeß, wie das jetzt ausgeht, tät, mit so'm Italiener-Gockel. Aber ich wollt jo eigentlich schon immer, wenn ich eigene Hiener hab, wollt ich eigentlich schon immer en Zwerggockel habe. Und jo, do hab ich mer halt de Tristan geholt, de kleine Zwergseidegockel-Mix. Weil das is jo en Mix, ne? Weil der hat en normale Kamm und en normale Kehllappe do. Weil die normale, also das is en siamesische, aber en Mix. Weil der hat jo do en normale Kamm und normale Kehllappe. Und die normale siamesische Zwergseidegockels, Zwergseidehähn, die hän jo den Walnusskamm. Aber der hat keen Walnusskamm, also is es anscheinend en Mix. Und also das is en Mix aus siamesische Zwergseidegockel und noch irgendwas anderem. Aber ich hab so Glick, dass ich mer den geholt hab, weil der is so lieb und der macht überhaupt nix. Ab und zu meent er mol, er is de King und geht mol als mol hinne noch, aber im Große und Ganze kann ich mich net beschwere. Gell, Gockel? Hä? Jo, ich sag das. Ja, do ab und zu, wenn er mol aggressiv is, das is aber erscht seit enere Woch, wo er ab und zu mol gege mich geht, sag ich mer als, ja, wenn das jetzt anfangst, sag ich als, dann kummst glei uff de Hackklotz. Weil das hat doch keen Wert, weescht? Jetzt hab ich mer so en zahme Gockel geholt und so en liewe Gockel. Und jetzt fangt er an aggressiv zu werre, do hat's doch keen Wert, weescht? Do sag ich, do hat's keen Wert. Dann is er glei tot, weescht? Das hat keen Wert, weescht? Ich geh mol raus aus em Hienerstall wieder. Ah, de Gockel. Gockel! Ja, noch Wasser? Ah jo, ja, das langt noch. Aber wie gesagt, im Wasser, do du ich net so viel nei mache. Wie gesagt, mol gucke, morje fahr ich mol noch do hie. Keine Ahnung, wo das nochmol is. Ich weiß es grad nimmi. Das is aber ach 2 Stunde zu fahre. Do hol ich mer noch drei Zwergsundheimer. Drei, vier noch dazu. Drei, vier Zwergsundheimer noch dazu. Dass die zwee net allee sin jetzt. Jo. Wie gesagt, hopp, das war's mol wieder. Wie viel? Oh, schon e Viertel, schon 20 Minute bald. Das Video, wart mol, do. Was hän se denn do wieder geschafft, bleede Hiener? Hän se do wieder nei geschisse? Naja, nee, es geht wieder. Weil ab und zu do halt, wenn se nei gehn ins Sandbad, do tun se, do schunden se halt nei, weescht? Ah, do du ich immer dann einfach do de grobe Schund einfach raus und schmeiß en do her. Aber das geht, hopp, das kenne mer mol abdecke jetzt, die gehn eh nimmi nei. Nemme mer do das Ding wieder, das Plastikding. Und legen's grad druff, die gehn eh nimmi nei jetzt, die Hiener. Die gehn langsam schon schlofe, die Hiener. Flurmann, oh, achte glei. Also die gehn in letschter Zeit, gehn die Hiener richtig, richtig frieh nei, also jetzt mei Hiener. Gehn jetzt richtig frieh nei, um halber 9 sin die schon all drin, wenn's noch hell is. Do mach ich dann aber glei zu dann. Das is, ich weiß net, das is aber erscht so seit anderthalb Woche, wo die so frieh nei gehn. Do is noch hell drauße, do gehn die schon nei, die Hiener. Do mach ich glei zu, weescht? Do mach ich glei zu, wenn se eh schon drin sin, weescht? Mach ich glei die Klapp zu, glei die Deer zu, weil dann, jo, weescht? Hiener, oh Jesus, nee, do seh ich grad do das Fenster, das muss ich ach mol sauber mache. Aber zum Glück, mer kann jo die Fenster, das zeig ich eich mol, Obacht, geh mol aus dem Weg. Ah ja, wie gesagt, im letschte Video hab ich's wahrscheinlich schon erwähnt. Ich weiß es net, do hab ich jetzt do mit den, ach, wie heeßt dann das nochmol? Mir fallt de Name net ei von den, do mit dem Zeig halt. Do, das do hie gemacht, dass die dort nei gehn. Weil do halt, weil ich do eigeseht hab, weescht? Aber so weit geht's denne gut. Bis jetzt uff das eine Sundheimer, wo halt verkällt war und mer verreckt is, jo. Morje hol ich mer noch drei. Sin se? Gockel. Ah, do is er jo. Do is er jo. Oh, do seh ich grad. Oh, wacht, pass, oh, wacht. Guck mol, die Fenster kann ich ach aushänge do, ne? Wart mol, wie geht denn des? Kann ich die ach aushänge do, die Fenster? Des sin die, ah, ne, die sin, die kann ich ach rausnemme, ne? Wart mol, wie mach ich denn des? Kann ich doch normal, wart mol ganz kurz, pass uff. Do, Obacht. Oh, jetzt. Pass uff. Kannsch jo do, die Fenster do, die kannsch jo do, kannsch die do so rausnemme. Kannsch jo aushänge do, ne? Do kann ich die sauber mache, des muss ich mol mache die Woch, weil des is schun widder komplett hart. Guck, ob ich's widder nei krieg, weescht, des is halt des Gute. Die kannsch die Fenster un alles kannsch einfach aushänge. Wart, pass uff. Ja, wie mache mer des? Pass uff. Stelle mol die Kamera. Ah, des misst so geh. Weescht, weil des Gute, die Fenster, die kannsch einfach aushänge. Jetzt gucke mer, wie mer des am beschte do hiekriegt, do. Dass mer, oh nee, wart, ich muss erscht, die Dinger muss ich widder so. Un dann kummt, muss ich so mache un dann kummen die Dinger do unne, des runde Ding, kummt do nei, muss ich do nei mache, dass es widder nei geht, do, weescht, do in die Führung, do, so, guck, so, dass es do nei geht. Un dann kann ich widder, des muss ich jetzt, mach ich jetzt uff beide Seite, do, ach, guck. Des kann ich ach, ich hab erscht gemeent, des kann ich nur beim der Fenster mache, weescht? Awwer des kann ich ach bei dem annere Fenster do mache. Achtung, pass uff. So, guck. Jetzt is eigerascht un jetzt kann ich widder ganz normal, kann ich's widder zumache, des Fenster. Also wie gesagt, ich loss es noch uff. Guck, so, siehscht. Kann ich die Fenster, des muss ich mol mache die Woch. Oder beim nächschte Mol, wenn ich en sauber mach, dass die Fenster aushänge. Die Fenster aushänge un dann, un do selwe. Des Fenster aushänge un mol die Fenster sauber mache, weil, obwohl, do geht's noch einigermaße, awwer do, siehscht, do, des is schun halwer vollgschisse do mit de Micke. Wo die Micke druffgschisse hän. Des muss ich mol sauber mache do. Is jo kee Problem. Des kann ich einfach aushänge. Ich guck mol, ob se schun nei gehn, dann mach ich glei zu. Guck, ob ich se schun nei krieg, die Hiehner. Oder, oh, weescht was? Is doch egal, hopp. Des war's mol widder. Egal, ich guck später, ob se drin sin oder net. Hopp, des war's. Kleine Video, ich hoff, es hat eich gfalle. Leider e net so tolles Video wege dem eene Zwerg-Sundheimer, wo mer verreckt is. Awwer hopp, was willscht du mache? Passiert. Awwer morje guck ich, do hol ich mer noch drei. Zwerg-Sundheimer, do hol ich mer noch drei. Jo, hopp. Ich hoff, es hat eich trotzdem gfalle. Hopp, alle. Bis zum nächschte Mol, hopp. Alle. Servus.